15 August tinin dino sini takuk mutai khai thangjak Sar Chittaranjan Debarmani ungko no tui nang kini ini kono kok kisar mo tong lukurong ni kane ang lainnya je ani bese sengcara je mane bini khnya bo hawa dan wi bo sengcara langma khatilang ha abun bagi lainnya duko ga haipano bini atma bini pona santi tongto je da tonggo ngai ang khaw pojo tonggo ang jikene kene thanani nei ang je nokni nokore ang je bini munga ang suri thaga hangkai ani je samung ang bebak no sai phayo obon bage ang blaino khaw pojo tonggo hangka haipano sengjaro je bini lakma geripano bini pola geripano jeng bahan berti bai jeng bini geripano bo hani sengjani yakak thangka je asut sal kolongma bo arwo tong tongpuru blaino polo khaikya ana asmoyo hangkai apang mane phone receive khaibana angko be kok sai malia hangkai bo blaino kok sana ro khani musung jak khanom bo sai malangia sengjani bo thaya jani bini lakma joya jani nog ro polo khaikya kok rok sai malia hangkai abaino bini thunyo bo hawa dan diui bo sengjani yakak thangka hangkai obon bagenya ang blaino dukho hangkai haibano sengjaro tongna nangmaba kosto khanya ang tong tongo haibano bin atma santi tongto nei ang je mo tini mutike obo haike je ani besai je 16 tarik November bini unko dihanga 16 29 tarik November bini langma soi thanga joka ga afrun haje mane tag bai 2021 hangkai tini hai salo je bo bini langma chongmani ni haje khaimaya tini je obo haike je tibra motha je obo haike bini mungi je ojaga bini angko chimalongo je bono palon khai angko ma khaikya obon bage ang blaino hambai norongno te bini sal burung burung je 15 August bini san mungi je palai janang ko abon bage ang nongno sabu asukna ani ungko bo sungsano yake sikang nono phun tui rogo kono kok kisar mung rong rika mane sungsan bo yaka ungko yaka yasani phungni pastawa ana kol khaikya hingka afruka ang mai song tonggo hingka haibano hello hingka bo hingka ang bo hello hingka asamayo kok saimalia mane ho kana bo hingka afru bo agi ba abo hainyo mane phun rok khage bini biji hingka kok saimia phun tani bo hingka phun tani ka hingka ang bo abo hai ungna noinyo teisa ang bo kol khailia mai rok songmaya ko bai kheto bo ang mai ramani tui sobaini hini thango ga apuna phun talang jaglia no kala hangka ta phun hingka asomai kol khaikia pu hingka anaro mane ang nogo phai 3-4 bar kol khaijang mangkha hingka haipana ang teisa kol khaikia hingka kol khaimani switch off hingka apru bai thang saikia ani je ngo bai ngo phaigeri ayango no serok tang to hopung ka atalai na khaprum bui no ko phai kol khai phukai switch off hingka haipano chini dikon je bokam khai tong go bonang na harai no go surika hingka suri mang kunu phanong ko maya hingka haipana ang teisa kol khayo habia switch off ma hingka bo apru bini bo ko Kolkata tongmani hingka Kolkata ni bo apru Jammu thangmani ungko wasipon theko apru bon suti pai nogo pai ojagan hoite bo ar thangung ka haipan bo apru number na man tongo ka number ba kol khaini ka kol khaini ka hingka kol thango kol khaiga hingka thangmani no apru sawo wrong number hinu ga ang haipano teisa kol khaiga hingka nya wrong number hingka singka ungko arwo mane Jammu ungko gonogol mala hinsingmani gonogol ya wrong number ni tani diu te angko be kokma sale atino kamaya je sarik pango bo 28 tarik go khaimani ko 29 tarik ni salam mongobara hangka binang ma soka nana tini hai dino sengkrak rong ni bagui jeng yang barat haktor kesaro go jeng ungko priwe khai jeng tongo ngai nung
Dinihai dino nini sajela gerika sengsar no yakai tangka. O sengsar no yakai taman bisingo nung nin tam kok kesar thai rokong. Ano bo phone roh mani ko bukumui rok sungi oro bo bin bai sang aro phone roh horo ga mani abo no kori ba bini phone koroi ga oro bo o ma nei sa kang mo phata thang tong yo kai tamo bata banse no ba banse sai se malia phu bono guri tong khapo ko oro badi rok ai nei ko kochi to sa rong kang bo au kia suri ba di phone nei sa ro ang aron simi je o sa jala ang ebre suri oi thai mani suri mang phải kéo đó phải kéo hay à rồi kamang ang có thay chấp mas halia apro jebong nó sa mang có thay chấp mas halia asok simin ang khana siu ganyo olo salom sap mung sung mai cha la ya nang la ya hanyo kap lai mang gai horo kanyo thik ni khana ka tap mono kuri ya ne bar khano thiyo ne chaya akong ta bo kuban bagay soron kaya ni galang sala gai mo ban hari ki soron kala robo nung sai mana ni ai kai asal bo sai mana sita gai phung khai mo phung ya tak dia ko horo se horna atal mo ta porse ikurang khol sahoro Ngo bini last pai thak no ko phaimani bo tarik ro muidra to. mo to mo mo tu kata O apro phaipro rogo dadu no kono kok rok da kesar kha chengkrak nin chengkrak. ni ka ka sukun chaya থানার ছেলেটা কো বাপিয়া আমি কলকাতা থেকে বাইরে থানা নাই তো mo kusana ne ekta khaba boano one khai maya khai boano ko nang kha kai ani yak moli bo tamong go oma no ko ta phata wana de norok sa de tong de kono ke bang khai ma kosong ta khaji to ma ang tong bla nong ba ge tini mai nong ko sa kering ka no sa na pa de je kono kering ka no sa ha di Nana ni sajela khorok busu. ketam mono ani thajak 누나 나왔다 Te mang ni okra tong haja. okra masa tong au kheri biarong khang kai tai masa kai son khola bo IS office ta phot class khayo asang no takuk tam no hausa 제가 다 그럼 드리 nga bo ba yang tong ta bo ku 저도 su 그 ba 소변 없다 ang bo bang 에 뭐 기브가 다 거기 해로 무슨 그놈 갔다 ano bese yak mo li lang kha kap lang kha 야 관심 이제 관대로 야고시 거 nung 앞이다 khike nung no khat no thoma no horo buriya dano buriya ang puji tong no ni ma ma Ada kalau nongkok ya saja. Nini baba mungta ma. Itu nanti mah. Duino hoi sir phara. Hah? Duino hoi sir phara huasi. Hah? Huasi. Botam samuro khaimani. Iya ni. Nin baba nono yagar thangmani. Nona pro nono khai kono kok rok da kisa kalang kha. Setelah sih. Hostelo. Nungbo school pori. Tak ada mus sekolah baca baca. Bo class Kelas eta nin mungkhai. kepala di mama.